Jarak bukanlah penghalang bagi hati yang bertaut pada takwa. Dari seberang lautan, deruan ikhlas mengalun melintasi Selat Melaka hingga menjejak di Pulau Seribu Masjid Bumi Selaparang Lombok. Sebuah perjalanan rohani yang memadukan keindahan alam dengan ketulusan untuk berkongsi. Terima kasih ada lagi korban. Tepat 3 hari sebelum ketibaan Hari Raya Aidilada 1447 Hijriah, rombongan peserta wisata korban dari Singapura yang diketuai oleh Ustadz Syarif Slamet tiba di Lombok. Sekira pada jam 6 petang, perjalanan ini direka istimewa, menggabungkan ibadah dengan silaturahim, merentas budaya. Setibanya mereka, kedinginan petang disambut dengan kemesraan sajian tempatan. Rombongan dibawa menikmati jamuan makan malam di tepian pantai, ditemani hembusan bayu laut yang mendamaikan jiwa. Sebelum ke lokasi acara korban di Lombok Timur, peserta wisata menginap selama 2 malam di Lombok Astoria Hotel, Mataram, untuk menikmati wisata budaya dan wisata alam di bagian Lombok Barat dan Utara. Hari Isnin, 25 Mei tahun 2026, selepas menikmati sarapan pagi, para peserta pelancongan akan bersiap sedia untuk memulakan agenda lawatan pada hari tersebut. Destinasi pertama ialah Islamic Center, diikuti dengan kunjungan ke Museum Budaya Lombok. Seterusnya, peserta akan meneroka 3 gili yang paling terkenal di Lombok, yaitu Gili Air, Gili Meno, dan Gili Trawangan, yang terkenal dengan keindahan pantai, air laut yang jernih, serta suasana pulau yang menenangkan. Setelah selesai melawati Islamic Center dan Museum Budaya, perjalanan diteruskan ke Gili Trawangan dan Gili Mano untuk menikmati makan tengah hari. Di sana, para peserta berpeluang mengunjungi pusat penetasan dan pemeliharaan penyu, serta melihat tasik air masin yang terletak di tengah-tengah pulau yang menjadi salah satu tarikan unik di Gili Meno. Dan di Gili Trawangan, peserta akan naik Cidomo, mengelilingi pulau, untuk melihat keindahan di setiap sudutnya.
Biru pasir di kaki, mentari hangat temani pagi. Ombak datang bercerita tentang damai yang sederhana. Aku anak pantai, suka bernyanyi dengan angin dan pelangi. Hidupku bebas, penuh warna, di pelukan laut dan cahaya. Estilita kedai, bermain bola di tepi ombak, tertawa lepas tak pernah lelah. Cinta Kita sekarang naik Cidomo. Macam maju, slow. Naik Cidomo. Agak maju bang. Ini ya? Ya, mau depan kayak anak videonya bisa. Oke, bagus. Ya. Kau. Yes. Naik Cidomo. Ya. Cidomo ke Cidomo. Oh, Cidomo. Macam bro, Cidomo. Allah. Habis, ni member dah keluar kandang. senja melukis langit jingga, bersyukurku setiap hari jadi anak pantai sejati. Kat sini ada kita. Kat sini ada kita. Ya ke? Baik, kena cium ni. Macam seronok. Saya tadi kan macam jauh. Kan tadi kita start sini ya. Lah. Macam seronok. Dah lah bang. Perjalanan pada hari ini diakhiri dengan menunaikan sholat Isya di Islamic Center. Selepas itu, para peserta akan kembali ke hotel untuk berehat dan memulihkan tenaga sebagai persediaan bagi meneruskan perjalanan pada keesokan harinya ke destinasi yang berbeza. Pada hari Selasa, 26 Mei 2026, jam 8:30 pagi, para peserta wisata korban check out dari hotel selepas menikmati sarapan pagi. Perjalanan kemudian diteruskan ke pusat kain tenun tradisional Lombok sebelum menuju ke lokasi ibadah korban di Desa Bandok, Lombok Timur. Setelah menyaksikan proses pembuatan kain tenun, serta berpeluang membeli kain tenun asli dari galeri tempatan, tibalah masanya untuk menikmati makan tengah hari di lokasi yang berada di belakang galeri kain tenun.
Hidangan akan disajikan mengikut tradisi masyarakat Lombok pada zaman dahulu, yang dikenali sebagai begibung ala raja, yaitu cara makan secara berkumpulan yang diwarisi daripada budaya di Raja Lombok dan melambangkan semangat kebersamaan, kekeluargaan, serta penghormatan kepada tetamu. Kalau bergabung itu makan bersama-sama. Nah kalau sekarang ini namanya adalah subuh. Jadi satu dulang berdua. Subuh kan waktunya 2 rakaat ya. Berarti dia pakai waktu subuh kita makannya. Tapi kita cakap juga mau bertiga. Maghrib kita cakap. Berarti satu dulang itu bertiga. Nah itu juga ada macam tuh. Jadi minimal 2 orang, maksimal 3 orang. Macam tuh ya. Nah kalau ini ikan rajang. Nah ini namanya beberok. Ini selalu ada nih. Beberok ini macam dari kenapa? Mana-mana pergi ada nih. Iya, beberok. Ini yang paling tidak ada nih, ebatan. Ebatan nih kita hanya jumpa ketika upacara ini, pernikahan macam itu. Ini dari Dontori, Amnangka, muda, kacang panjang. Sore harinya, rombongan wisata korban sudah memasuki wilayah pedesaan di Lombok Timur. Sebagai lokasi utama acara korban, yaitu di Desa Bandok, perjalanan sejauh ratusan kilometer ini membawa rombongan menghayati suasana desa yang damai di kaki Gunung Rinjani. Waktu tepat menunjukkan jam 5 petang ketika rombongan menjejakkan kaki di Desa Bandok, yaitu di Ponpes Nuruzainia. Sambutan daripada para pelajar tahfiz pondok pesantren Nuruzainia berjejer rapi menyambut kehadiran mereka. Persis sebuah keluarga yang sudah lama tidak bersua. Keikhlasan jemaah Singapura ini disambut dengan doa tulus daripada para penjaga Al-Quran. Malam hari raya akhirnya menjelma dan kegembiraan semakin memuncak. Selepas sholat maghrib, bersama para pelajar dan seluruh lapisan masyarakat Desa Bandok, peserta wisata korban turun membanjiri jalanan untuk melaksanakan perarakan takbir raya. Cahaya obor yang bernyala ini menjadi simbol kehangatan ukhuwah yang menerangi malam Aidilada di Desa Bandok. Takbir yang bergema membesarkan Yang Maha Esa, menyatukan hati-hati mereka dalam satu keyakinan yang teguh.
Selepas perarakan takbir raya mengelilingi kampung, tibalah masanya untuk menikmati makan malam di lesehan penginapan Bandok sebelum berehat. Dengan suasana malam di desa yang tenang dan nyaman, makan malam terasa lebih nikmat walaupun hanya dihidangkan dengan hidangan sederhana ala kampung. Fajar belum pun menyingsing ketika kedinginan udara desa Bandok menusuk hingga ke tulang. Tepat jam 4 pagi, di atas bangunan penginapan, para peserta mendekatkan diri kepada Sang Pencipta, membentang sejadah bersama para penghafaz Quran, bersujud dalam keheningan sepertiga malam yang terakhir, menghidupkan malam yang mulia dengan ibadah Qiyamul Lail. Oh ya Allah, sempurna dengan bulan Zulhijjah yang ini kami mohon kepada-Mu ya Allah, khusus kepada orang-orang kami yang sudah meninggal ya Allah. Kini ia terbaring dalam liang lahat mengharapkan pengampunan dari-Mu ya Allah. Ampunkanlah dosanya ya Allah. Kumpulkanlah ia bersama orang yang saleh ya Allah. Amin. Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan putri daripada Singapura yang tak dapat saya sebutkan namanya. Mereka juga yang korban di sini. Mudah-mudahan Allah melancarkan murahkan rezekinya. Al-Fatihah. Kalau awan dia naik sikit aja nampak gunung Rinjani. Ini gunung Rinjani. Open the book, let your mind take flight. Pages of dreams in the soft lamplight. Each word a spark, each line a glow. Fuel for the fire to help you grow. Breathe in deep, let the calm surround every answer here waiting to. Pada pukul 7 pagi, laungan takbir mengiringi pelaksanaan sholat sunat Idul Adha yang berlangsung penuh khusyuk di Masjid Nurul Huda Desa Bandok yang diimami oleh peserta korban dari Singapura, yaitu seorang ustadz muda, Ustadz Muhammad Nasiruddin bin Khamis. Usai pelaksanaan sholat Id bersama penduduk desa, tenaga rohani ini disempurnakan lagi dengan kemesraan sarapan pagi bersama sebagai persediaan fisikal menyambut ibadah yang utama. Selepas sarapan, pada pukul 9, semua berangkat ke tempat penyembelihan haiwan korban. Di Alimta Grapes yang berjarak dalam 100 meter dari penginapan di area pondok pesantren. Setelah semua persiapan selesai dilakukan, tibalah saatnya acara korban dimulai, yang dibuka langsung oleh ketua rombongan dari Singapura, yaitu Ustadz Muhammad Syarif bin Syehar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dari jauh kami datang pada hari ini mewakili sahibul korban dari Singapura dan juga beberapa orang di sini. Bersama kami insya-Allah 8 orang semuanya wisata di sini, dan tujuan yang utamanya adalah untuk menyaksikan persembahan korban kambing ataupun lembu nanti. Jadi insya-Allah, jadi kita akan sama-sama lihat dan kita sama-sama menyaksikan. Siapa yang ingin memotong sendiri silakan potong sendiri. Kalau tidak, kita ada website sini. Insya-Allah untuk memotongkan saya boleh, tak bisa boleh, dan siapa-siapa mau masuk boleh insya-Allah. Jadi terima kasih sekali semua kepada panitia. Bang Travel. Yes. Alimta. Yes. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelum proses penyembelihan haiwan korban dijalankan, terlebih dahulu dilakukan sesi dokumentasi bagi setiap haiwan korban. Pada sesi ini, gambar haiwan korban direkam bersama papan nama yang memaparkan maklumat dan nama para peserta korban yang telah mengamanahkan ibadah korban mereka dari Singapura. 1 korban kambing atas nama MD Azmi bin Rabani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dokumentasi ini dilaksanakan sebagai bukti amanah, ketelusan, dan tanggung jawab dalam menguruskan ibadah korban, agar setiap peserta dapat melihat dan mengetahui bahwa haiwan yang telah diamanahkan benar-benar telah diterima, serta diuruskan dengan baik oleh pihak pelaksana. Pada masa yang sama, pasukan daripada pihak Dinas Kesehatan Lombok Timur turut menjalankan pemeriksaan kesehatan terhadap setiap hewan korban. Pemeriksaan ini dilakukan secara teliti bagi memastikan haiwan berada dalam keadaan sehat, bebas daripada penyakit, serta memenuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh syariat Islam untuk dijadikan hewan korban. Idul Adha memang petugas dari Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan selalu ada postmortem sama antemortem. Nah Pak ya, kalau antemortem itu pemeriksaan keadaan hewan sehat dan layak untuk dipotong. Sebelum dipotong itu kita harus periksa dia sehat, gimana kondisinya, itu namanya antemortem. Melalui pemeriksaan ini, setiap haiwan korban dipastikan layak dari aspek kesehatan dan kebajikan haiwan sebelum proses penyembelihan dilaksanakan. Langkah ini juga merupakan sebahagian daripada komitmen pihak penganjur dalam memastikan ibadah korban dijalankan mengikut prosedur yang betul, selamat, dan menepati tuntutan agama. Dia binti Osman, Ismail bin Osman, Ibrahim bin Osman, arwahnya Nurliza binti Osman, dan Kamarudin bin Osman. Terus. Ilham. Hari yang penuh berkah, suci dan mulia, Idul Adha datang, hari kita berkurban, berkumpul bersama, tak lupa bersyukur, tangan terbuka, siap berkurban untuknya. Kurban cinta untuk Allah, menjadi pengorbanan jiwa, seperti Nabi Ibrahim yang setia, berserah diri kepadanya, bukan darah daging, hanyalah iman dan takwa. Daging yang dibagikan bagi yang membutuhkan, saling berbagi, saling menguatkan, pahala datang, hati pun bersinar, berkurban untuk sama itu yang Allahu Akbar. kurban cinta untuk 1 korban kambing atas nama Riansah bin Sahalan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. yang setia, berserah diri kepadanya, bukan darah daging, hanyalah iman dan takwa. Sekarang kita pindah ke tempat pengulitan, pencincangan, dan penimbangan daging korban. Di lokasi ini, para petugas bersama-sama bertungkus lumus melaksanakan proses pengulitan dan pencincangan hewan korban yang telah disembelih. Setiap tugasan dilakukan dengan teratur dan penuh teliti bagi memastikan proses berjalan lancar serta mengekalkan kebersihan dan kualiti daging korban. Sementara itu, petugas kesehatan turut menjalankan pemeriksaan terhadap organ-organ dalaman haiwan korban. Pemeriksaan ini amat penting bagi memastikan haiwan berada dalam keadaan sihat dan bebas daripada sebarang penyakit yang boleh menjejaskan kualiti serta keselamatan daging untuk diagihkan kepada para penerima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Hewan Indah Pratiwi. Di sini saya mau melaporkan hasil pemeriksaan dari postmortem. Ini beberapa organ yang saya periksa. Ada hati,
paru-paru, jantung, limpa, sama ginjal. Ya Pak ya. Di sini kalau kita lihat dari bentuknya tidak ada mengalami perubahan bentuk. Dan dilihat dari konsistensinya pun masih normal. Biasanya organ yang paling sering dilakukan pemeriksaan itu yang paling kita perhatikan di organ hati. Karena biasanya di sini terdapat parasit namanya cacing hati, Fasciola hepatica. Tapi sejauh ini yang saya periksa hatinya masih aman. Tidak terdapat atau ditemukan cacing hati ya Pak. Sini di jantungnya juga tidak ada ditemuin parasit, aman. Di paru-parunya juga aman Kak, masih ada suara gravitasi dan tidak ada mengalami perubahan warna maupun bentuk ya Pak ya. Semuanya aman. Sudah ini. Terima kasih. La ilaha illallah. Allahu akbar. Walillahil hamd. Pagi ini langit tersenyum, cahaya iman pun bergaung. Langkah kaki menuju lapang, hati lapang, penuh kemenangan. Hari yang penuh cerita tentang cinta dan takwa. Jejak indah sepanjang masa menguatkan jiwa kita. Ada pesan yang takkan hilang dari kisah penuh pengorbanan. Gema takbir memanggil jiwa, belajar ikhlas sepenuh rasa. Dari Nabi Ibrahim dan Ismail, taat tanpa banyak tanya. Kurban bukan sekadar memberi, tapi hati yang disucikan lagi. Di hari yang suci ini, kita dekatkan diri pada Ilahi. Hewan kurban jadi saksi cinta tulus tak terganti. Tangan memberi penuh arti, hangatkan dunia yang sepi. Senyum mereka di wajah yang menerima penuh berkah. Indahnya berbagi rasa di hari mulia penuh cinta. Tak ada yang lebih indah selain ikhlas karena Allah. Gema takbir memanggil jiwa, belajar ikhlas sepenuh rasa. Dari Nabi Ibrahim dan Ismail, taat tanpa banyak tanya. Kurban bukan sekadar memberi, tapi hati yang disucikan lagi. Di hari yang suci ini, kita dekatkan diri pada Ilahi. Jika berat, ingat tujuan. Semua ini hanya ujian. Apa yang kita lepaskan kan diganti dengan kebaikan. Allahu Akbar menggema di dada. Hari bahagia untuk semua. Gema takbir memanggil jiwa, belajar ikhlas sepenuh rasa. Jejak Nabi jadi cahaya,
Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini. Seawal pukul 3 petang, masyarakat Kampung Bandok mulai berdatangan ke lokasi pengagihan daging korban yang bertempat di kawasan Pondok Pesantren Nuruzainiyah, Bandok. Kehadiran masyarakat yang semakin ramai menggambarkan suasana penuh keterujaan dan kesyukuran dalam menyambut program korban yang telah dinantikan. Bagi memastikan proses pengagihan berjalan dengan lancar dan teratur, kupon-kupon agihan diedarkan secara langsung di pintu gerbang masuk kepada setiap penerima yang hadir. Para petugas dengan penuh mesra menyambut kedatangan masyarakat sambil mengarahkan mereka ke kawasan yang telah disediakan. Dengan semangat yang tinggi, masyarakat berkumpul menunggu acara agihan dimulakan dengan tertib. Suasana yang aman dan teratur ini mencerminkan semangat kebersamaan serta rasa syukur atas rezeki yang bakal diterima. Tepat pada pukul 4 petang, setelah semua penerima berkumpul dengan rapi di lokasi yang telah ditetapkan, majelis pengagihan daging korban secara rasmi dimulakan. Acara pembukaan telah disempurnakan oleh ketua rombongan korban dari Singapura yang turut menyampaikan ucapan penghargaan dan rasa syukur atas kejayaan pelaksanaan program korban pada tahun ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tadi pagi kita kerja keras untuk itu korban kita yang tumpah kambing di sini dari Singapura, insyaallah lebih kurang 100 ekor dan juga 5 ekor lembu. Jadi hari ini sekarang petang ini lepas asar ini kita akan bagikan kepada semua yang berkenaan, yang santri dan juga yang punya pas. Insyaallah kita akan berikan kepada anda semua. Diharapkan memang semua dapat asar dari korban insyaallah. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepuluh
ajarkan ikhlas, mendahulukan perintah yang jelas, menumbuhkan cinta dan kepedulian, mempererat tali persaudaraan. 10 Zulhijjah, hari Idul Adha, hari kurban penuh makna, pahala besar Allah sediakan bagi yang ikhlas dalam pengorbanan. 10 Zulhijjah, hari Idul Adha, takbir berkumandang merdu di mana-mana. Peristiwa agung Nabi Ibrahim menjadi cahaya bagi kaum muslimin. Peristiwa agung Nabi Ibrahim menjadi cahaya bagi kaum muslimin. Idul Adha penuh keberkahan, menghapus dosa dengan kebaikan. Ikhlas berkurban karena Tuhan, menuju hidup penuh kemuliaan. Ikhlas berkurban karena Tuhan, menuju hidup penuh Sepuluh Zulhijjah telah tiba, hari Idul Adha, hari raya. Takbir bergema ke seluruh dunia, mengagungkan Allah yang Maha Esa. Takbir bergema ke seluruh dunia, mengagungkan Allah yang Maha Esa. Hari mengenang kisah yang indah, Nabi Ibrahim penuh amanah, Nabi Ismail taat berserah, menjadi teladan sepanjang masa. Nabi Ismail taat berserah, menjadi teladan sepanjang masa. 10 Zulhijjah, hari Idul Adha, hari kurban penuh makna, pahala besar Allah sediakan bagi yang
Sebanyak 800 bungkus daging korban berjaya disediakan dan diagihkan kepada masyarakat setempat. Pengagihan ini merupakan simbol keprihatinan, kebersamaan, dan semangat saling berkongsi rezeki yang menjadi hikmah utama di sebalik ibadah korban. Wajah-wajah yang penuh kegembiraan dan rasa syukur jelas kelihatan sepanjang proses pengagihan berlangsung. Semoga sumbangan ini dapat memberikan manfaat, mengeratkan silaturahim, dan menjadi asbab keberkatan kepada para peserta korban, serta seluruh masyarakat yang menerima manfaatnya. Semoga daging korban yang diterima membawa kegembiraan, meringankan beban mereka yang memerlukan, serta mengeratkan lagi hubungan silaturahim dalam kalangan masyarakat. Kami mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua peserta korban, para petugas, sukarelawan, dan pihak yang terlibat dalam menjayakan program ini. Semoga segala amal kebajikan yang dilakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dikurniakan ganjaran yang berlipat ganda. Terima kasih daging korbannya. Terima kasih atas daging korbannya. Banyak kepada donatur dari Singapura. Terima kasih atas daging korban. Terima kasih atas daging korbannya. Menjelang pukul 6 petang, setelah seluruh rangkaian acara pengagihan daging korban selesai dilaksanakan dengan lancar, tibalah saat perpisahan yang penuh makna antara rombongan peserta korban dari Singapura dengan santri dan masyarakat Kampung Bandok. Setelah seharian bersama, menyaksikan dan mengikuti setiap proses ibadah korban, rombongan peserta korban bersiap untuk meneruskan perjalanan dan meninggalkan Bandok. Kehadiran mereka bukan sahaja membawa amanah korban, tetapi juga meninggalkan kenangan indah, semangat persaudaraan, dan hubungan silaturahim yang begitu erat dengan masyarakat setempat. Di sebalik perpisahan ini, tersimpan rasa syukur karena Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mempertemukan hati-hati yang datang dari tempat yang berbeza dalam satu tujuan yang mulia, yaitu melaksanakan ibadah korban dan berkongsi kebahagiaan dengan sesama insan. Kamis siang, 28 Mei 2026, rombongan diiringi menuju lapangan terbang untuk meneruskan perjalanan pulang ke Singapura. Kami mengucapkan terima kasih atas kehadiran dan kepercayaan yang telah diberikan, dan semoga kita dipertemukan kembali dalam program-program yang penuh keberkatan pada masa akan datang. Lombok, mantap! Selamat jalan dan selamat pulang ke Singapura. Semoga segala amal ibadah yang telah dilaksanakan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita hadirkan, niatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Selain pelaksanaan ibadah korban, turut diadakan pelbagai program kebajikan dan amal jariah yang memberi manfaat berkepanjangan kepada santri dan masyarakat setempat. Antara program yang dilaksanakan ialah Majlis Tahlil dan Khatam Al-Quran yang menjadi medan untuk bersama-sama mendoakan kesejahteraan para pewakaf, penyumbang, serta kaum muslimin dan muslimat yang telah mendahului kita bersama santri tahfiz Pondok Pesantren Nurul Zainiyah Bandok. Untuk tahlil almarhum dan almarhumah. Jadi saya membaca kemudian baca semua. Almarhum Haji Muhammad bin Jalil, Hajah Hesah binti Haji Ali, Rosni binti Haji Ali, Maznah binti Haji Ali, Sabari bin Salamat, Ayah binti Sabari, Salihah binti Sabari, Zaituan binti Sabari, Abdul Rahman bin Sabari, Abdurrahman bin Sabari, Abdurrahman bin Sabari, Salimah binti Ahmad, Faridah dan Rani binti Muhammad Hassan, Jamil. Qul huwallahu ahad, Allahus samad,
لم يلد ولم يولد لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعافيه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمهم وعافيه واعف عنه أكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم خفار من النار. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم ربكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita di sini ada kerupuk, ada semangka, ada daging ya. Alhamdulillah. Jadi untuk malam ini ada satu manfaat, ada penghanian dan ada pendarahan. Nanti ada masyarakat juga yang ikut makan. Mudah-mudahan bermanfaat, kenyang dan jadi lawan penyakit. Assalamualaikum. Di samping itu, pelbagai bentuk sumbangan turut disalurkan kepada masyarakat dan institusi pendidikan Islam, antaranya wakaf Al-Quran, wakaf kelengkapan sholat, infak dan fidyah, wakaf pembangunan masjid, wakaf pondok pesantren dan asrama tahfiz, serta wakaf pembinaan perigi bagi memenuhi keperluan santri dan masyarakat setempat. Setiap sumbangan yang disalurkan bukan sahaja memberikan manfaat pada hari ini, malah diharapkan menjadi amal jariah yang berterusan pahalanya, serta memberi dampak positif kepada generasi akan datang. Kesemua program kebajikan dan wakaf ini telah dilaksanakan oleh Alimtak dengan bijak, di bawah pimpinan langsung Ustadz Musa Zulkifli, yang sentiasa komited dalam memperkasa usaha dakwah, pendidikan, kebajikan, dan pembangunan ummah melalui pelbagai program kemanusiaan dan amal kebajikan. Semoga setiap sumbangan, wakaf, infak, dan amal soleh yang telah dilaksanakan menjadi asbab keberkatan, mengalirkan pahala yang berterusan, serta membawa manfaat yang luas kepada masyarakat. Mudah-mudahan segala usaha ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal yang ikhlas dan diberkati di dunia serta di akhirat. Amin.